Já, þeir eru að hlusta útvarpsþáttinn Harmageddon og við ætlum hérna næsta að ræða aðeins um afbrot ungmenna, unglinga og barna og hérna það almennt talið að fagfólki að afbrot ungmenna sé að vera æ alvarlegri og tíðari og við erum búin að fá til okkar hérna Davíð Bergmann sem búin að vera meðferðarfulltrúi og unnið með börnum og unglingum í mörg ár, alveg síðan 1995. Vertu velkominn Davíð. Takk. Og það svona, þú skrifaði hérna grein sem reyndar óbirt ennþá, það sem þú segir meðal annars að hérna, þetta sé algjörlega óviðunandi ástand og má ekki viðgangast öllu lengur. Nýlega dæmi gefur til kynna að yngri ungmenni verða uppvísað alvarlegri brotum eins og vopnum, ránum, líkansárásum, síendurteknum nytjastuld og stórhættulegum glæfrakstri. Og mörg af þessum börnum og unglingum er að koma í meðferð til þín, þú þekkir þetta vel frá fyrstu hendi. Og við ætlum að fá þetta að segja okkur aðeins, þú ert náttúrulega með einhverja hugmyndur hvernig mætti takast betur á við þetta ástand, er það ekki? Fullt af hugmyndum. Hvað er það sem í ólagi hér hjá okkur og hvernig þetta lagað? Það svo rosalega margt. Það til dæmis hvað ákæruferli langt. Já. Og bara, ef ég tek bara eitt lítið dæmi að fyrir nokkrum árum síðan, ég tek fram nokkrum árum, þá var til dæmis úlingur sem að kveikti opinberri stofnun upp á 8-10 miljónir og það tók 2 ár að fá viðkomandi, eða viðkomandi fekk úrlaust sína mála, það sem fekk dóm. Já. Og á þessum tveimur árum sem líða þá eru svona slíkir afbrotamenn, þeir eru bara halda áfram og eru í svona einhverju sí endurtekinni hringar og í þessu fyrst að það ekki tekið á málunum þeirra strax, þetta meina það? Já, sko, þeir segja oft við mig, sérstaklega þessi ungu strákar sem eru að byrja afbrotum, þeir segja að það hefur engar afleiðingar, að því það eru tvöfullt skilabóð í gangi og þau eru þannig að þeir eru teknir, svo faraði næst í bunkan í ákæruferlinu og svo máli rannsaka og það tekur ákveðin tíma og síðan faraði sífælt að vitna í eitthvað aðra og götunni sem að segja þeim jafnframt að það verði ekkert gert og þannig að þeir trúaði aldrei eða skilja aldrei orsök og afleiðingu afbrota og það getur oft verið erfitt að koma með skilningum það þegar að málin eru kannski orðin á bylunni 10-15 eða jafnir fleiri. Og fá þeir þá kannski, þú veist þessu í þessu tilgjöfum nefni hann að 2 ár, þú veist, er þeir þá kannski allt í henn að fá allt í hausinn á einhverju tíma að einhverju leiti hafa þeir kannski þroskast uppur og svo þessu 2 ára tímbili eða það er, alveg, bara... það er alveg til, já, það gerist alveg. Það gerist alveg, en akkurri er þessi seinagangur í þessu mál? Ég veit það ekki, ég stundum vera að velta þessu fyrir mig, þannig að ég er búin að fara ansi víða, ég er búin að fara til Bandaríkjana og Danmörku, Norex og Svíþjóðar og kynna mér þessi mál og kynna mér sérstaklega mál hvernig gerir þetta í Bretlandi. Í Bretlandi er til nokkuð sem heitir Youth Offending Team. Mm. Þar er til og með ef að bad brýtur af sér, þá hefur ákjöruvaldi 3 mánuði til að klára málið. Á þessu 3 mánuðum á að liggja fyrir ykkur ákveðin niðurstaða og þar er það ekki endilega þannig að viðkomandi fyrir á sakaská eftir afbrot heldur á hann kost á því að koma tilbaka. Já, bæta fyrir brotsitt. Bæta fyrir brotsitt. Og vinna fyrir samfélagið. Já. Og ég hérna, ég man bara eftir einu litlu dæmi sem ég heyrði það var drengur sem kveikti í gámi og skólalóð og hérna alvarlegt mál, kallaði út slökkuli og kostaði gífulega peninga og hérna heilmikið hafari í kringum þetta og drengurinn hann sem sagt úrlausnin í honum að þannig hann þurfti að skila af sér ritgerð, hann þurfti að vinna með húsverði, hann þurfti að sækja fræðslu hjá slökkuliðinu og hérna og málið hans var látið niður falla. Þetta var gert var þetta Bretlandi eða hérna? Þetta var í Bretlandi. Þessi er svona svo kallega one night wonder. Það gefur alltaf auga leið að bad sem að lærir hver orsök og afleiðing afbrota er miklu líklegri til að hætta afbrotum heldur en að málin séu bara eitthvað staðar í skúffu í einhvern ákveðin tíma. En hvernig er þetta núna? Nú eru þessir úlingar sem brjóta af sér undir 16 eða undir 18. Þú veist, þeir eru sendir inn á meðferðarheimili. Ekki alltaf. Nei, en þú veist, en er einhver svona vinna í gangi almennt? Sko, ég myndi vilja sjá miklu meiri vinnu í tengslöfubat sem í afbrotum. Og mín skoðun er svo að þegar að bad brýtur af sér þá ferðlega verðast einn stutt og hægt er, en þess að það er badnavandasjónumvið sem er þar í forsvari fyrst og fremst. Það er mín skoðun að
þegar að börn eru fann að safna upp afbrotum, þá er eitthvað að. Og það er víða pottu brotin í þessu málum. Þetta er ekki margir einstaklingar. Það er það sem er mér leiðist óbúslega í þessar umræðu. Það er þegar að koma ykkur vitringa fram sem að tala meir um börnin en eru ekki að tala við börnin. Takk eftir þessu. Já. Þeir hafa skoðunamálunum og það er einhverju fleikt fram sem að á sér enga stóð í veruleikan. Eins og hvað? Eins og til dæmis það að halda þið fram að málin séu ekki einn slæm eins og eru eða þau eru alveg óbóðslega slæm. Mm. Þú veist, þetta er þessi umræði og hún er svolítið loftbólukent. Mm. Já, menn svona það fer eftir hvað hendar hverju sinni hvað á að segja. Ég, mér finnst það. Það er ekki verið að taka stöðuna bara eins og hún er. Nei, ég vil meina það oft og tíðum er það þannig að þessi börn sem eru í ábrotum, sérstaklega og neyslu og þess að þetta eru ekki margir einstaklingar. Það er alltaf ákveðin afföll í hverjum árgangi, hvar sem þið er í hinum vestræna heimi. Hvor sem þið er í vestrænum eða hvar það er. Og þessi umræða með þetta læknadóp og það eru börn og úlingar í læknadópi og ég að byrja að sprauta. Þetta kemur inn á það líka. Ég er sko... Hvort sem er, sko, ég er þeirra skoðunar, nú munum við eflaust einhverju kannabis neytundur að núti alveg bara að snúa sér í hring. Mm. Kannabis er að versta efnið. Já. Ég okay. er þeirra skoðunar. Vegna þess að það er upphafið á öllu hínu eða hvað þess að segir það? Já, ég held að við þurfum bara að fara inn að stutta skoðunar að fara á geðdeildina til að sjá álengarnar af kannabis. Já. Og kannabis í dag er ekkit sambarilegt við það sem að var hérna fyrir 20 ár. Er þetta sterkar efni heldur þau? Mikið sterkar efni og ég meina Karl Steinar Valsson yfirlögreglu þjótt sagði í einhverju viðtali í sjónvarpinu að hlut að það var í bylnu 180-200% sterkara Já. Heldur en það hefði verið og það segir mér og, ég, og maður var sérstaklega var við þetta þegar að heimaræktunin var orðin svona mikil á Íslandi að auðvitað fór það í úlingakræðsurnar Hún er ennþá rosalega mikil þó að lögreglansi duðlega uppræta þetta en Já. Og hvað heldur að sé að þetta gera til að sportna við kannabisneyslu ungmenna? Sko, ég held að sko, fíknefni munum fylgja okkur allatíð. Mm. Það er ekki til neitt. Við höfum farið í alls konar skrítin átöku í hérna tíðin eins og fíknefnalust Ísland árið eitthvað og svona. Þetta bara, það er ekki tækt. Þessi veruleiki verður alltaf til staðar. Hvort sem að er tóbak eða fíknefni eða hvað er. Mm. Fræðsla er líkillinn að þessu en, og úrræði. En hvað sko, nú spyrir þetta, með fræðsla, sko, nú höfum við eitt tölvöru peningu sko, í forvarnastarf, sko, það er að segja sko, forvarnastarfið, þessir úlingar sem þú hefur að vinna með annan, nú hefur við eitt miklu peningu forvarnastarf til að segja þetta er hættulegt, þetta er hitt og þetta er þetta. Það virkar ekki. Það virkar ekki. Þú ert þá að tala sko, fræðsla, þú... ertu þá sammála því sko, svo við nú vilja halda oft fram sko, aðal, það er raunum að finna áhugamál og tómstundi fyrir þess aðal Nákvæmlega. Það er ekki að ræða og setja peninga Nei. Í forvörnum að þetta og hitt sé hættulegt sko. Við erum búin að halda við erum búin að vera með forvörni fyrir nonna norm, ég nota þetta oft nonni norm er þessi sem kannski prófar einu sinni svo hættir hann eða þá prófar aldrei og við leggjum óbúslega mikla fjármunni í það flott, gott ég meina alltaf gott að vera með forvarnir en það sem ég er að tala forvarnir þá er ég að tala það eru til olbóðabötn í samfélaginu olbóðabötnin í samfélaginu eru bötnin sem fungir ekki í grunnskólun landsins það eru böt sem fungir ekki í félagslegum aðstæðum það eru böt sem bara fungir almennt ekki í svona almennum hvað ég að segja úrræðum Það eru börnin sem eru líklegri til þess að nota læknadóp, reykja kannabis og þess aftar. Það þýðir ekki að sita á baku skrifborð og tala við súling. Mm. Reynslanum við sínt okkur það. Við þurfum að byrja á því að vera með vettvangs og leitastarf. Vettvangs og leitastarf, alvöru vettvangs og leitastarf. En svo útideildin var, ég var nú starfsmaður þar á sínum tíma. Útideildin hafði alltaf púlsin á því hvað var að gerast. Ég hef trú á því að ef að væri vettvangs- og leitastarf, þá myndum við hafa miklu meiri þekkingu hvað er að gerast. Mm. Hins vegar hefur við alltaf að færa okkur í það að fara á bak við skrifborð, vera í ykkur stofnunum. Úlingarnir sem eru hérna á götunum og eru að brjóta að sér,
þau eru ekkert gefin fyrir það að fara á skrifstofu og tala við þig. Nei. Það bara staðreynd og það hefur ekkert breyst. Hins vegar það þannig að svona úrræði sem ég held að virki og, og nú ætla ég að, nú tekið það fram að ég að tala í mínu nafni hérna, ekki nafni Stuðla. En það mín skoðun að úrræðin svo fjölsmiða eitt flottasta og besta úrræði fyrir börn í vanda. Og hvað fjölsmiðan? Fjölsmiðan vettvangur sem fólk fer og læri að vinna. Já. Og styrki sína sjálfsmynd. Börn í afbrotum og í neyslu eru í neyslu og afbrotum vegna þess að þeir eru með bilaða sjálfsmynd. Og við höfum ekki að halda áfram að hérna knýja þá sjálfsmynd niður með því að tróða þeim í gegnum grunnskóla, í gegnum eitthvað skóla sem að þau ráða enga megin við, henda í þeim eitthvað bækur sem að þau geta ekki eins og lesið. Við þurfum að búa til úrræði við hæfi. En nú ert þú starfsmaður opinberu meðferðarheimili og hérna, hvers vegna, eða hefurðu rætt þessar hugmyndir við þína yfirboðara eða sem sagt, dómsmálaráðherra, mannréttindaráðherra eða reynt að koma þessum hugmyndum á framfæri eins og til dæmis með Youth Offending Team programmið og svo framvegis. Ekki bara ég, það hefur fleiri en ég sem hafa gert það og ég hef hitt á mínum ferli, ég byrjaði þessum 1995, hef ég hitt þrjá ráðherra, dómsmálaráðherra og sá ráðherra sem að tók hvað best í þessu umræðu sem er ótrúlegt nokk en þá var það náttúrulega þannig að þessi málaflokkur heyrði undir mörg ráðuneyti. Nú heyrir þetta undir velferðarráðuneytið og dómsmálaráðuneytið náttúrulega að því að það er að kemur að dómsmálum. Að það var hann Björn Bjarnason. Björn Bjarnason var hann, ég man alltaf eftir því að hann að búa þetta ráðstefnu og svo ráðstefnu var haldin út úr sögu og hún var ætluð hérna, aðalega lögmönnum. Það kom engi lögmaður, ekki einn. Og það sýnir kannski bara áhugan á þessu málaflokki. Ég held nefnilega að staðreyndist þið þessi það ekkit gífulegur áhugi á olnbogabörnum samfélagsins nema endrum eins þegar að það hentar staðreyndin bara þessi að þau börn sem eru að mistakast í lífinu eru oftast ég teka fram, oftast í þessum vanda verna sjálfsmynda kreppu En hvað heldur þetta kosti mikið meira heldur en eitt í peningum nú þegar sko við að breyta kærunum svona í þá verið sem að þú ert með hugmyndurum að fara að vinna á götunni í vettvangs- og leitastarfi og fara að búa til úrræði já og taka og setja börnin í forgang eftir að þið fremja brot láta ekki bíði ég get ekki ímynda mér hvað að minnum kosta en ég meina hvað kosta mannslíf einhvern tíðan heyrði ég töluna 400 miljónir og hvað eru þau mörg sem að fara á hvernum árabili, ég veit ekki hvar viljum fórgásra, við byggðum perlu, nei fyrir ekki við byggðum hérna hörpuna, við áttum ekki fyrir inni 27 miljardar viljum við gera eitthvað fyrir börnin Við ætlum að gera smá hlé fyrir auglýsingar og svo komum við aftur hérna með Davíð Bergmann meðfæra fulltrúa eftir skammastund, ekki fara neitt